Wid yuɣen tanumi ẓerren-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Di temsirt-nni yezrin neǧǧa-tt s usefru n Ḥasan Aḥris, ad t-id-nesseɣti, imir ad nuɣal ɣer temsirt n wass-a. Nenna-d, ẓriɣ ur yi-tettdumeḍ ara, ad truḥeḍ ula d kemmini. D acu ara yexdem wass-a, d acu i yi-d-yeǧǧa yiḍelli? Ruḥ kan axir s teḍsa, qbel ad taɣ deg-m ad temɣi. Ul-iw si tayri yeḥfa, yekfa-t ṣṣdid n tayri. Nniɣ-d wagi di taɣect n Ḥasan Aḥris. Ẓriɣ ur yi-tettdumeḍ ara. Ẓriɣ ur iyi-tettdumeḍ ara. Ur iyi-tettdumeḍ Ad truḥeḍ ula d kemmini. Ad truḥeḍ ula d kemmini. D acu ara yexdem wass-a? D acu ara yexdem wass-a? Yi yexdem wass-a. D acu i yi-d-yeǧǧa iḍelli? D acu i yi-d-yeǧǧa yiḍelli? Ruḥ kan axir s teḍsa. Ruḥ kan axir s teḍsa. Qbel ad taɣ deg-m ad temɣi. Qbel ad taɣ deg-m ad temɣi. Ul-iw si tayri yeḥfa, yekfa-t ṣṣdid n tayri. Ul-iw si tayri yeḥfa, yekfa-t ṣṣdid n tayri. Ul-iw si tayri yeḥfa, yekfa-t ṣṣdid n tayri. Ṣṣdid n tayri. Ad s-d-alseɣ taɣuri. Ẓriɣ ur iyi-tettdumeḍ ara. Ad truḥeḍ ula d kemmini. D acu ara yexdem wass-a? D acu i yi-d-yeǧǧa iḍelli? Ruḥ kan axir s teḍsa, qbel ad taɣ deg-m ad temɣi. Atan wayen i d-nemmeslay di temsirt i yezrin. Tamsertit yellan gar sin-agi. Yenṭeq-d d ta. Qbel ad taɣ deg-m ad temɣi, ul-iw si tayri yeḥfa, yekfa-t ṣṣdid n tayri. Nniɣ-d wagi d asefru n Ḥasan Aḥris. Ad nuɣal ar temsirt n wass-a, ad nemmeslay ɣef temsertit nniḍen dɣa, tamsertit yettilin gar da akked nna. Tamsertit yettilin gar da akked nna. Ad nwali amek i tettwanḍaq, amek i yettwanḍaq, amek i ttwanḍaqen sin-agi mi ara d-mlilen. Daɣen tira-nsen amek i ilaq ad tili. Zgiɣ qqareɣ-d belli yemgarad wamek ara naru d wamek ara nemmeslay. Tikwal nettaru awalen akken neṭqen ad ten-naru akken, tikwal xaṭi. Mačči am akken s tesliḍ i ilaq ad yettwaru. D ayen umi neqqar akka tura tamsertit. Tamsertit, sin isekkilen yemqaraben deg ususru mi ara mlilen, ttwanḍaqen d akken nniḍen. Tamsertit. Gar ad akked nna. neɣ n umatar udmawan. Tettili gar da-agi dɣa akked nna. Mi ara d-mlilen sin-agi, d acu i la iḍerrun? Di tazwara, nniɣ-d, tamsertit, mi ara d-mlilen sin isekkilen, ttemyakken anzi, neɣ ttemyakken acbi deg ususru, neɣ deg usenḍeq. Ma d-nini ttemyakken anzi deg usenḍeq, yettusemma mqaraben, neɣ deg yimi-nneɣ mi ara d-nenḍeq, ɣas ini-d kifkif anda i ttwanḍaqen. Mi ara d-nini da, neɣ mi ara d-nini nna, ad terreḍ tamawt belli nessexdam ixef n yiles, nettawi-t ɣer tuɣmas, nna, dda. Mqaraben. Dda, nesrusu iles-nneɣ ɣef tuɣmas ar daxel, nna, nessalay ciṭuḥ iles-nneɣ, meɛna dinna kan, mqaraben. Ɣef waya, mi ara d-mlilen deg wawal, tikwal ur d-ttwanṭaqen ara di sin. Ad neddem amedya. Mi ara d-nini, nutni ad ruḥen. Ulac kra n wugur. Axaṭer da akked rra ur ttemyakken ara anzi deg ususru, ad d-nenṭeqen i sin, ulac din ugur. Maca, ma yili d nekni ad nruḥ, d acu i yeḍran? Dagi ad ruḥen, dagi ad nruḥ. Ma terram tamawt, iruḥ wagi, yeɣli. Nessenḍeq-it, amek i t-nessenḍeq? Surfet-iyi. Ad nruḥ, ad nruḥ. Nessenḍeq-it, ad nruḥ. Akka i t-nessenḍeq. Yeɣli da deg ususru. Acuɣer? Axaṭer nniɣ-d da akked nna mqaraben deg wamek i nessexdam iles-nneɣ ma t-id-nessenḍeq. Tella tikwal temsertit ugar n wannect-a, llan wid ad k-yini ad nruḥ, ula d rra-agi iɣeṭṭel-it. Ad k-yini ad nruḥ. Yettruḥu ula d rra-nni deg ususru. Twalam wagi d ayen umi neqqar tadamsa di tutlayt, tadamsa n tutlayt meḥsub ad tessemẓiḍ akken akk tzemreḍ, deg wakken ara ak-tifsus umeslay. D tagi mi neqqar tamsertit. Tamsertit d amlili neɣ d timlilit n sin isekkilen yemqaraben deg ususru, alamma fkan-d imesli wis tlata. Tikwal ad iɣli yiwen seg yimesliyen-nni, ad d-iqqim wayeḍ. Am akka teḍra dagi. Iruḥ da s timmad-is yeɣli. D acu tira-agi? Texṣer. Tagi ur tṣeḥḥa ara. D tagi i iṣeḥḥan. Ad nruḥ. Ilaq ad naru ad nruḥ. Akkagi. Ad nruḥ. Axaṭer ad-agi d tazelɣa n wurmir tesɛa azal-is. D nettat i d-immalen belli amyag-nni ha-t-an ɣer wurmir. Ɣas ulamma mačči ḥala nettat weḥd-s, ula d afeggag yettekki. D acu kan, ad-nni yessebgan-d ugar belli tigawt-nni werɛad tebdi, s yer zdat. Ad tt-nessegri ihi s usefru. Arut, d asefru n Ḥasan Aḥris ula d wagi. Simmal la ttwaliɣ deg-m, yettzad yirrij i tmess-iw. Yexleḍ layas d usirem, rɣiɣ ɛemmdeɣ i ccyaḍ-iw. Fehmeɣ-kem qbel ad d-hedreḍ, ssneɣ-kem qbel ad nemlil, di ccfayat-iw tzedɣeḍ, ɣas ul-iw ur kem-yeɛqil. Nniɣ-d, wagi d asefru n Ḥasan Aḥris, s-d-alseɣ taɣuri s ttawil. Simmal la ttwaliɣ deg-m, yettzad yirrij i tmess-iw. Yexleḍ layas d usirem, rɣiɣ ɛemmdeɣ i ccyaḍ-iw. Fehmeɣ-kem qbel ad d-hedreḍ, ssneɣ-kem qbel ad nemlil. Di ccfayat-iw tzedɣeḍ, ɣas ul-iw ur kem-yeɛqil. Taɣuri nniḍen, taneggarut. Simmal la ttwaliɣ deg-m, yettzad yirrij i tmess-iw. Yexleḍ layas d usirem, rɣiɣ ɛemmdeɣ i ccyaḍ-iw, fehmeɣ-kem qbel ad d-hedreḍ, Ssneɣ-kem qbel ad nemlil, di ccfayat-iw tzedɣeḍ, ɣas ul-iw ur kem-yeɛqil. Nniɣ-d d asefru n Ḥasan Aḥris. S wakka ad newweḍ ɣer taggara n tedwilt. S yir tadwilt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d tiẓeṭ n wussan di tudert, ar timlilit.